Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Recho channel along. J I Kathar ahut isi re-election pu alam kaningje ilitum arjulonglo. Halaso re-election alam pi apotsi non ningjejedet ma pu Rajen Timung pen kethan kapaklarpon. Lapen Rajen Timung kaningje BJP atum ke Hemprek kevanji aphan asap tame checharche pusi kipu. Lapen alangli non nangkeleji MAC election tame alangli ke chepatedunpo, lapen alanglitum kehaiji angring pusitame alangli chethanpo. Athe alanglitum party kimilang pusita pining ta 10,000 abat a-vote long pusi chepaklang. Lasi ilitum arjudun sinang, alangli kethan ateng pulote jumepik, bonsitame laso angbong komatsi kechokche ma, la nanglitum aber along comments le pirong. Tangte ilitum langphet lonang. Ni, akehai J I Kathar neliphan hem along nanghanglo. Je Timung asangho, Tuliram Ronghang phun nangkol. Pilo sar puge. Je re-election alamthe ilitum banghini vet chingvai senang. Te nangli pilo kathakdun pu. Neli kethakdun ke, neli nivet kechokche dei ho, ili bak si vanpo pusi neli kethakdun. Ho, mesenlo sar, pusi neli ta pudun le. Re-election lo pute neli ta lumayom man hairet mo palam le. Kalang lo, kalang lo. Amatsi ke, J I Kathar mana pulo nangli ma nangdunji. Kursing Timung ma nangdunji. Bikram Hanse ma nangdunji. Inut le inut nangdun deno. Palam lo mati. Amatsi chok. Palam le he. Mentu pulo sar pu. 24 arni pu. 24 February 2024. Halaso arni pen pini anta re-election alamthe nohok a-meeting along thanthe pinlo. Neli J I Kathar akehai aphan alangliphan tangka cho-endet pule neli kebok kali. Ta kopi pusi a-case ingthur ahedet ma. Non a-election si nangli thulo non. January election di pu helo. Henge lake re-election a-case lake ingthur de ngayang neli ake a-election si nangli rok lo ke. Lasi neli halaso ta pulo J I Kathar aphan je therak neli lo sar. Oh. Nelitum pu selfie chi-uthaipo. Photo chi-upload chok ta, Facebook along chi-upload chok ta, Daniel Teron nangchonphlut titi. Daniel Teron re-election chobaidet, pu therak neli lo. Amatsi pule he. Amat anke laso pen amat anke 2024, 2025, 2026 la neliphan expel pi ana neli arai bosor me ke anke neli ningje oi nangpangcheng lo anke neli. Pi pusi ningje ingtung kedet ma alangli. Nombor hini abang ke flyover. Oh. Flyover alam abang neliphan nangpulo je nangli pu table keteng Samson Teron akehai dolo. Nangli homosti along chelang thekthe nangli pu. Bang non dak Rongphapi Rongbipur pusi konane varlam phitpo. Samson Sing Ingti park along ta bang thok etpo. Lahai le he. Lasi pilo sar keklem nangji pu. Nok ma photo enam ene video enam ene. Anke photo video Samson Teron nangsi enam laplo. Enam et pen aphi neli abang akehai J I Kathar aphan pakla sar jo la uthai dam laplo. Lapu kali sab was dam et nangji pu. Bi computer along damsi neli was dam lapsi hodai am ochoklo. Aphi thu-an abang karju thulo abang ke nelitum ke ka-protest longlo flyover bi longle pu. An arni keso. Nanglitum nari nang enlo mati news e. Je Munthor apot tovar lagile pathe nang seta flyover bi longle pu. Anke ha long-e kesom pupo ahut abang ke. Akehai Angtong Ingti abang ta pulo je itum tovar bebi thip nang. Neli ta pulo chok. Ekdom ita Lumbajong an monit chevanpo. Jongsi pabi longle. Dak maya J I Kathar nangni pu kok longle. Aphi Sarupathar pen Bapuram Terang akehai abang nangthanlo. O nasi tum chesong le relang ma ko bang J I Kathar lutok dun-etlo. Inut arleng hai aphansi bang case High Court along case papilo bang chedilelo. Oh. Anke lapu pulote anke nelitum ini si chesong. Ini si chesonglo nelitum. Non anke bang kateroi thu photo chu-uthai bang. Lang ta lang mesen. Tangte ke lang mesen mati. Kalang. Anke la-an ningje thulang. Chukidamtang MP ahut neli ke la MP haidetlo pote, laso flyover ke neli ke thengphun phun ni puta ningje thulang. Lake kopulo mati lake di. Lasi jo lapuson pina. Anke ako sonthom ningje oi abang ke Town Municipal Board. Town Municipal Board along abang neliphan ajak BJP atum nangthanlo Rajen. ad hoc committee sengdet pu ko nangtum chesongse te chokchelo pu BJP along kedo atum ta ajahak ke regional aphan ningdok atum dokok mati. Amatsi neli ke laso alam karjulong pen J I Kathar along ako damthulo. Je Town Municipal Board abang kadokave ad hoc committee sengdet pu tha sir. Apotsi itum press meet hang serak rak ra ningje serak rak ra khang nang pule. Amat ke lake. Kursing hala, Kursing Timung Riho abang ke lake nangthak unlang. Lake itum press meet phadet me ke sir lake ningjedet me di sir. Pule. Amat ke ni phli pen aphi abang ke bang ad hoc committee sengdetlo. Ad hoc committee sengdet pen aphi seme kedeng arni, commissioner atum seme kedeng arni si nelitum dharna ingnilo, post office athengno along. Chepatap hopsi hadak si nelitum ingnilo. Amatsi ke non ason nanglitum media atum vanglo, amatsi nang arjulo. Je pini nanglitum kangni alamthe thanji ma. Timung Sangho pulo. Neli ke ningjedetlo. Je pini nelitum dharna kangni ke BJP atum APHLC aphan kaphere ajoine si kadokave town committee election bihai hedet. Number 1 neli ningjedunlo. Halaso ahut. Number 2 neli ningjedunlo. Aron re pen panchayat election nangbikok ladak kadokave panchayat election nangpaludet. Duar Amla constituency along PS nerkep ne nangpaluchok. Lake Sixth Schedule area apotsi lake panchayat election dak nangbi un-e. Laso ni aputhak si nelitum ke pini dharna kangni. Pu alam neli ningjedetlo. Alomso pen aphi nanglitum media atum ana Angtong Ingti along ta tom phronglo. Angtong Ingti akehai ta lasonsi ningjedetlo. Adha ghonta pen aphi J I Kathar abang file nangchingkep chot vanglo. Timung Sangho. Town committee alam abang ningjeri tha pini ke. Sir, ningjeri kalilo, neli ke ningjelo pu. Ningjeri tha ti, hala le belek a-subject lo pu. Subject kam lo bang pini seme kedeng lo. Jongsi kachesong vek te seme kedeng anta khang un thip nang sir pu. Ana neli pulo. Ani nang thitu. Dai, duk chok lai ke pu. Anke aseme deng e, bang party cho e, ingni e, bang kam keklem kecheng ahutsi, aphi ke along, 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 town committee election binai pu, ako kachesong thu. Ale kopilo. Tame kopi pusi ningjeje det halaso arni. Seme kedeng arni, kopi pusi nelitum aphan kaningje nangkekhang. Labang a-question mark dokok lo neli. Lasi, lason akachesong, chorai chokai pen ajat abang ke. Oke, cheplang ke lo. Lo, lo. Tangte non nanglitum SDF atum ke nangli pulo BJP pen thang kacherap ta ave, nanglitum regional party pulo. Si Hemprek kehang aphan nanglitum ko-an kachesongji, nanglitum ko-an kachepangtangji? Article 244A, Autonomous State ke lake ilitum non happen kalilo. Prai je non ASDC atum ta non ningkan 42 an le lo. Non het jong alanglitum Foundation Day ta alanglitum talon lo. Ilitum Article 244A ke neli kamatha ateng ke kesung o kam kali. Seta ilitum government kachari atum abang kehang atarika chokchedet. Number one. Number hini abang ke aning hanghedet. Ma aning hang seta national party atum abang ke latum ke high command aphan chephere nangkok. Laso apotsi kelong ber chok. Article 244A along kopi pilo a-power kedo. Non itum aphan nangkepitang an a-power pen asa obat chotchotji. Pulote ilitum national party pen lok abang ke itum pressurize un-o-e latum. Jongsi ne pressurize pulote nephan nangpasun tuk na. Jongsi ne Article 244A alam jongsi abisi ne hadak assembly along no, parliament along no, ne jongsi ekdom hur pachodut pulote nephan mo next ticket nangpipedet na. La high command ha do ba. Lapen high command dokok apotsi high command atum paningje longledetji. Kopi apotsi non Amarsing Tisso government bill ponpedet. Kopi apotsi private bill kepon. Abinong ke alangli ke non ke dak Karbi Anglong along ta BJP. Dispur along ta BJP. Central along ta BJP. Ante government bill si alangli pon nangpo ke. Kopi apotsi kepon haihedetlo. Kepon-i haihe athe ke lalo. Ladak pen ta chedon longledetlo. Lasi private bill kepon-i athe ke lalo. Lasi non jitu niki Hemprek akar-i atum an jongsi chingrum thu petra chesong pute itum kechun chedetji alam. Lapen eson alam itum klardak nangji. Bang aso atum aphan labang itum, bang aso atum aphan itum choningri nangji. Bang aso atum aphan nangpachini je ilitum council a-voter list aphan itum ASDC ahut ason thaksi council a-voter list separate do. General election a-voter list separate do. Labang chini nangji. Arat atum. Pen non BJP along kedobom atum an laso abang chini nangji. Jong hele nang kopine pusta edet elongri virdet pute ale vide. Non itum theklonglo UCC, Uniform Civil Codes. Lake itum Uniform Civil Code ke lake itum la kechinidam abangke Christian, Muslim lapen Sikh, Buddhist pine, Karbi aron barim atum aphan hai si effect pulo hedi. Lapen dak ke la Sixth Schedule area along ke exempted pulo he. Kalilo lake. Itum ta Assam along si dodun koklang mati. Kalang, kalang. Sixth Schedule ajok arlo pusitame non Sixth Schedule ajok kok itum charjak long hedi. Thik ase, neli la kroi. Separate voter list jongsi itum mo pen hale pulo. Je ilitum jongsi council election a-voter list belek, general election belek puson hala ta to itum pining ethe dolang. Same autonomous council lo Dima Hasao. Bang Dima Hasao along abangke bang belek council separate voter list do. Why? Kopi pulo itum dak longledet ke de. Kopi pusi itum klemkledetlo. Laso apotsi separate voter list itum kenangsot kelang. Lasi ilitum general election lapen council election itum bhag thek. Lapen hala ili lam kethan name ASDC ahut itum lam than pamelo. Leaders atum an lam than pamelo. Bang council election ke bang pamelo dan. Pen laso aphrang ta general election ahut an ta bang ajahak atum ke amethang amethang adim alongsi vote kechejok dam nang. Lason nung do. Bang aning oi bang dak business klemlo. Aram mem bang dolo. Non nangli MAC election nangkeleji tebok hetlo. Lasi labangso election ahut nangli kachepatedunji aphan ko-an kachesik do? Nelitum non chesik chedang bomlo. Nelitum a-mission ke Mission 2027 pu nelitum aphrang pen nelitum ningje bomlo. যে আমাৰ মিছনটো হৈছে 2027 চনত council election. Nelitum MLA kethurji a-planning ave. Seta nelitum aphi matha thulo. Ante la suri isi hini vet vote komat aphan vote kejokpo. Itum vote chekhang nangji pulo, itum chekhang na chekhanglo. 10,000 plus vote longlo, Karbi Anglong, all Karbi Anglong. Ha. Pute nelitum akimi party ta klem nak ni del. Kalanglo. Bang council kachari pamit pamit atum CM EM keman ta atum. Halatum kelong ko-anlo. 800, 900 besi long. Itum non het lang. Pulote nelitum aphan public nelitum aphan nangchiki dolo, nangkekroi dolo, nangkedeng dolo. So non itum a-duty abang lalo grassroot lut un nang hala. Itum grassroot lut nangpo. Public atum pen chingki chethan aphan cheng nangpo. Je mo pen kepu asonsi itum khei longri aphan pejok nangji pute lo. Non BJP along ajahak leader atum nadu. Latum ta khei longri aphan keklem aning hang. Ta national party along pina apotsi latum un-edetlo. Hala national party abang high command dokok, amatsi otthip abang high command. Kalang, kalang. Amatsi latum klem ingtung ong da ajahak ahormu ke klem un-edet ti do. Labang ilisi buji do nang. Kalang, kalang. Lalo. Tangte nangli kipujipo abang ke Doctor Tuliram Ronghang alang ke BJP along non amat ke Karbi Anglong along CEM lo. Alang hemprek kehangji aphan ke aning hang pulo tangte ajakong dolo. Tangte ajakong tong kavedetlo ma, ma tangte aning tong kehanghedet ma, ma tangte hangbomlo pusi nangli puji? Doctor Tuliram Ronghang kehai alangli abinong et ke aning kehang. Hemprek aphan. Seta mo pen neli ponso si alangli National Party alongsi do. Alangli non ma Karbi Anglong a-CEM lo. Apotsi alangli ta hemprek aphan ke akar-i dolo. Puvoiphit seta high command ke bang ada dokok mati. Bisi kotha nokobo dei pute jutkok ke. Kali ma kalang. Kalang. Lasi akar-i ke hala ta dolo. Seta high command aphan chematha nangkok. Lasi National Party pen ke bang high command do. Itum regional along high command puji pupe ta ladak sala jong emethang lo. Lasi seta regional atum abang ini he chepathe ong ong ego pu he ni. Laso ego beda ni. Ne ke IAS, Okay. Neke lason, neke lapu pu he. Laso abang avedet nangji. Laso ateng pulo tangte BJP a-party pen ke Hemprek vanvelo. Neli chechardunde. Mane, easily latum Assam government atum ta ilitum aphan NOC nangpidundeji ke neli chechardunde. Athema, ASDC a-government dobom un ahut. Halaso ahut akehai ilitum, Prafulla Kumar Mahanta Chief Minister dobom un ahut. Halatum isi Delhi along isi memorandum ke submit do. Je অসমৰ পৰা কোনো আৰু বিভাজন নহ'ব। Mane, laso isi mane kethakji aphan ke atum chekroi khelo pu laso isi do. Lasi dak ka-convince nangji athai do. Lasi non ilitum a-MLA atum ta a-voice ave saide. Bangpho MLA non hailo. Teta latum kopilo keklem ahut latum ta high command arideng aber si do. Kalang, kalang. Anke latum hiri lasi, regional nangji. Regional atum pulote itum ekdom mane non Assam election haidetlo pute, itum resign det ta chok. Autonomous state aphan. Itum ha autonomous state nangpinoi kate neke chi-resign po. Ther kur hai. Non latum ther hai ma, ther hai dei. Lajo se ko mane MLA ningje sane, chi-resign po pute. যা, resign কৰ। তোৰ নিচিনা আৰু বহুত মানুহ আছে pu kokpo. Kali ma kalang? Kalang, ahok alam. Seta regional atum kan pulo. Lasi ther khut hai. Lasi itum ajak hormu lahai alam abang itum chinisi keme, lapen, neli chechar dam o-e je laso government non BJP government si state vandetji pu abang neli thekdam long o dina. Pene pene a-scheme ke doji he. Pene pene a-scheme mane itum aphan pusonsi pu nangpibompo, kadokave pu nangpa-ainipo, kachesong anat nangpalakpo. Anke hala non kangchir kalang-ik atum an ke non, lakh ni, lakh thom, lakh pen anat kachejordun atum non dopo. Bang ko mane chesong lop lep pulote laphan hangleppo, da nang laponoi pupo. Lason he dopo, anke lason si nangpatikuk-etpo. Choropiklo, Timung Sangho nangli pen kachingki chethan long penang an ilitum pale dam longlo. Kelele do-an seta, apor kaprek le ilitum chingki chethan suiklo nang, pima apor alam ta dokok, non ta penang an apor ke-endetlo, lasi rat atum aphan tame chiningrilo, nelitum pini kachingki kachethan alamthe do-an tame nang-arjudun pamekalo, lapen, SDF atum akemang kopima, lapen Rajen Timung alangli koson pensi political along kevang ma, APHLC along kosonsi kedam ma, APHLC pen kosonsi kevang ma, lapen SDF kopi apotsi kangpu pon ma, BJP aphan ko-an aning kedok do ma ave nanglitum chini pamelo, lapen jasemet 30 crore alam ke ko-an ahok ahok hima lata nanglitum klardak pen pini chini longlo. Lasi ansose ilitum chingki chethan thubom thekji aphan nanglitum ta hirjume nangpidunlo. Pini kachingki chethan abang ke lapu-ansi kangton-iklo. Domi thakme, kurvangthu, kardom. Kardom.